Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mi ba jɛ liŋ, banɛ ruac kɛ kui̱ Nuer culture team kiɛ group kiɛ buɔ̱n dan la ti rɛy wi̱c kä Gambela mɛn la culture, la jaŋarɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ, tëëkɛ lɛr mi gua mi ca lar Ramadan ɛn la culture la jaŋar kɛ tetdɛ rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛn tämɛ, tëëkɛ lɛr mi ca lar ɛ jɛn ni go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ culture group dɔ̱diɛn bɛ jɛ lat rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl, kä ram mɔ ŋa, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn go̱r kɔn ɣöö dee kɔn ŋa̱c ɛn gua̱a̱n ɣöö gatdan ɛn ci tëkdɛ kɛɛliw cɛ jɛ la̱th kä ɣöö bɛ gaat Nuääri bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ culture kiɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, kɛ nɛy tin kɔn in nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee kɛn culture, dee kɛn pi̱th kiɛ dee kɛn naŋ nhiam. Banɛ ruac thi̱n ɛn kui̱ Nuer culture, buɔ̱n kiɛ buɔ̱n Nuer culture mɛ kiɛ nath kɔn tin la ciaŋ Nuer la ja nyuɔth kɛ duth, kiɛ kɛ cuɔ̱ŋ, kɛ di̱t in kɔn tin ca kit, kɛ thok nɛn ti naath. Ɛn walɛ banɛ jɛ lat, kɛ cäŋ 21 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Dee jiök nɔ ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Banɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci lɛr mi cɛ ben kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat. Kä thɛy ni gua̱a̱th ɛmɛ ca kuɛn ɛn ɛnɛ. Gat Nuäärä kɛl mi bumbum, ni wut Nuäär, ɛ jɛn bɛ nɛy tin bi Nuäär culture a dɔɔny rɛy wec kä Juba, ɛ jɛn bɛ kɛ go̱r, ɛ jɛn bɛ kɛ ŋi̱eec. A lɔ mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö bɛ Nuäär culture group rɛy wec ɛn wi̱ni kä South Sudan kä Juba, bɛ jɛ ka̱m raar. Banɛ ruac kä mi tɔt kɛ kui̱ wut kɛnɛ mɛ, wut bumbum mɛ, mi la, mi lät nyiŋ Nuääri mɛ, bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Jɛn cɛ lat kä Facebook page dɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ ɣän, wut ɛmɛ, ɛ jɛn wut ɛ guic kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, jälɛ kɛ bi Nuer culture, banɛ jɛ kulɛ guic, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ lat kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ Nuer culture bɛ jɛ naŋ nhiam, kiɛ bɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ wä nhiam kɛ jɛ, kä bɛ jɛ nyuɔth nɛy diaal in kɔ̱kiɛn in kɔn tin ŋa̱c kɛ Nuer culture, ɛn ɣöö Nuer culture gua̱a̱. Gua̱a̱th ɛmɛ, wut ɛmɛ mi guic kɔn ɛmɛ, ɛ jɛ Ramadan ɛn la naath ŋi̱i̱c, kiɛ käm Nuer culture ɛn dan te rɛy wec kä Gambela käm raar. Jɛn ram kɛl mi ci lɛt ɛlɔ̱ŋ, banɛ kulɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö bɛ Nuer culture bɛ jɛ jaw wä nhiam nɔnɔ. Kä Facebook page dɛ cɛ jɛ lat inɛnɛ. Jɛn i̱ bɛ Nuer culture dɔ̱diɛn bɛ jɛ ka̱m raar rɛy wec kä Juba. Jɛn ɛ jɛ ram ëëdan ëë kɔn Naath Youth Culture Group, mɛn te rɛy wec kä Gambela, ɛ jɛ ram ëëdan ëë kɔn ɛ ka̱m raar. Kua ɛ lɛ cɔl inɛnɛ ɛn culture group ëëdan te rɛy wec kä Gambela cualɛ Naath Youth for Change and Cultural Empowerment. Wut Nuäärä kiɛ ciötdɛ min ciötdɛ cualɛ Riɛk Luny. Riɛk Luny ɛ jɛ Ramadan ɛn lät nɔmɔ wut ɛ guic kɔn thurɛ dämɔ gua̱a̱th mɛni. Ɛ jɛ Ramadan ɛn lät Nuer culture kiɛ jɛ Ramadan ɛn no̱o̱ŋ Naath Youth for Change and Cultural Empowerment kɛnɛ naath kɔ̱kiɛn, ti ci nhɔk ɛn ɣöö bikɛ lät kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee culture Nuääri dɛr wä nhiam kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö jɛ ram a nhiam kiɛ ram a bo̱o̱th kɛ ɣöö dɛr ɛ cuɔ̱ŋ a bum kɛ kui̱ gaat Nuääri kɛ ɣöö dee culture Nuääri dee jɛ ŋi̱eec. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi gɔaa mi cɛ rialikä, kä cɛ lɔcdɛ cɛ jɛ la̱thi̱n. Cɛ lat ɛ tämɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ culture group ɛmɔ bɛ wi̱i̱ nyɔk mi lɛpɛ jɛ rɛy wec kä Juba kiɛ kä South Sudan. Jɛn ko ŋäthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ jɛ ram kɛl mi lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuer culture kɛnɛ ɣöö bɛ wä nhiam, cɛ lat ɛn ɣöö bɛ jɛ la Nuer diaal kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kiɛ tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuer culture rɛy wec kä Ethiopia kɛnɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn tämɛ cɛ kulɛ lar ɛnɛn. A jɛn ni ɛn ram mi nhɔk ɛn ɣöö jɛn ba ram kɛl kä culture group ɛ dan ba ka̱m raar rɛy wec kä Juba. A jɛn ni go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl. Dee ri ben, kä dee rɔɔdu gɔ̱a̱r piny, kä ɛ nyɔk. Ɛ jɛn ni ti kɛ ŋi̱eec ti gɔɔbä ti lany kɛ ni jɛ, ti ba Nuer culture dance kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan na duth kɛ jɛ kiɛ rɛw naath kɛ jɛ, kɛ kui̱ Nuääri kiɛ kɛ culture Nuääri kɛ ciaaŋdiɛn dan tekɛ mi nhɔakɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ lat ɣöö ɛ jɛn ni cɛ kɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi kɛn nɛy tɔ bi kɛn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Kualɛ lar jɛ yɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dämandan ni wut Nuäär, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn derɛ Nuer culture derɛ jɛ naŋ nhiam kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛn cɛ Naath Youth for Change and cultural empowerment rɛy wec kä Gambela kä Ethiopia cɛ jɛ kap nhial kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lät ɛlɔ̱ŋ ɛ riɛk luɔ̱ny min kukɔn ɛ cɔl i̱ wut Nuäärä. Jɛn cɔl rɔɔdɛ wut Nuäärä, Nuäärä kɛ ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi ci lɔcdɛ ci la̱th kɛ ɣöö bɛ culture Nuääri bɛ jɛ kap nhial kä bɛ jɛ nyuɔ̱th nɛy diaal ce̱tkɛ mɛn lätdɛ ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ dee kɔn ɛ liŋ kä gatdan kiɛ kä dämandan ni wut Nuäärä kiɛ riɛk luɔ̱ny Ramadan ɛn lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ ɣöö nhiam kä cultural part ɛn daan ɛn la̱tkɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ŋa̱a̱r tin kɔn ɛ ŋa̱a̱r Nuääri dee ka nyuɔ̱th kɛ naath kɛ duth. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛrdan ɛn dee yɛn ɛ liŋ ɛn nɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee culture Nuääri dee rɛ wä nhiam kɛ jɛ kiɛ dee nɛy diaal kɔn nhɔk ɛ jɛn ɣöö dee kɛn culture Nuäär dee kɛn ɛ ŋa̱c, dee kɛn ɛ go̱r kɛn bikɛ ro̱diɛn gɔ̱a̱r piny rɛy wec kä Juba. Bia jɛ go̱r ɛn ɣöö bia jɛ kɛ riɛk luɔ̱ny kiɛ wut Nuäär kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ dee raan, ɛ dee rɛ Nuäär culture mɔ, ɛ dee rɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kɛ go̱r kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛ Nuäär culture, ɛŋu mi gɔaa kɛ jɛ kiɛ mi tëëdi. Ɛ Nuäär culture jɛn tëëkɛ wuni ti gɔw ti ŋa̱c kɛ duny, kä jɛn tëëkɛ gua̱r nyiet ti gɔw bä ti ŋa̱c kɛ duny. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee nɛy diaal dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee Nuäär culture dee lat kɛ jɛ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn wut ɛ cɔal kɛ riɛk luɔ̱ny ɛn kiɛ wut Nuäärä a jɛ Ramadan ɛn lɛt ɛlɔ̱ŋ. Go̱r ni ɣöö jɛn dee jɛ, dee na cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl kä dee jɛ mɛn daan ɛn cɛ lar kiɛ cɛ nhɔk ni ɣöö bɛ la̱th lɛt kɛ ɣöö ram kɛl jɛ ram daan lat diaal a ka tuk ba kulɛ guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Cikɛ nɛy diaal a bi ka idea ni mɔ kɛ ɣöö ba nɛmɛ lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ tɛ lɔcdɛ kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn dämandan wut Nuäär kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lɛt ɛn Nuäär culture kɛ jɛ. Dee kɔn jiɔ̱ɔ̱ŋ jɛ wër kɛ wä nhiam. Lɛpɛ rɛy wec kä Juba, jaŋ nɛy diaal kä ja̱ ba jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö bi Nuäär culture kɛɛliw bɛ ro̱ŋ gua̱thni diaal. Ɛ jɛ lɛtdan dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ dämandan wut Nuäär kɛ mi naan cɛ gɔ̱r kä social media kɛ ɣöö bɛ Nuäär culture group dɔ̱diɛn bɛ jɛ lɛn ɛ lɛp rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ ɛ jɛ, bia tekɛ mal, ban lɛni jɛ kä mi dɔ̱diɛn kɛ kui̱dɛ. Bye bye.